80-inik ukiulik Mads Berthelsen, Maaseeraq, 1950-ikkunni spejderiusimavoq. Aallakaatitamilu matumani spejderiusimanini oqaluttuarissavaa. 1952-imi Sisimiuni spejdereqalersimavoq Poul Madsen aallartitsisoralugu. Spejderit aallarteqqaarmata angalillit tamakku uagutsinnit spejderinngoqqaarsimapput, apersortinngilaatsiarlunga spejderinngorpunga. Immaqa 52-iunngikkuni 53-imi, 54-imi apersortikkatta. Isumaqarpunga 53-imi spejderinngorlunga. Sisimiuni spejdereqalermat inuusuttuaqqat, inuusuttut, allaallumi meeqqat spejderinngorsimapput. Spejderineq taamanikkut nuannersorsuuvoq. Poul Madsenip ingerlappaa nuannersorujussuarmik. Sisimiormiut meerartai inuusuttortaallumi amerlasoorpassuit ilaagagut taamanikkut. Taamanikkut pisinnaasut piumasut tassa tamarmik spejderinngortaramik amerlasaqqaat. Amerlasoorujussuupput. Tassami Ulvi Ungeqarpoq ila aamma tassa spejderimik meeqqamik kisut tamakku Ulvi Unginik taasarpaat nuannersorsuarmik tamakku tamarmik piupput. Patrulje 40-eqartarpoq, tamakkua tassa ingerlasiusarput assigiinngitsut. Assistent 40 taamatut. Nattoralikkut tamakkua assigiinngitsut kissaviaarsukkut allallu tamakku atsiussuullugit gruppit ingerlasarput nuannersorujussuuvoq. Uanga nattoraliuvunga. Taava aamma taamanikkut signalhornimi uanga qarlortartartuugama tiilasilu kammanga. Tassa sungiusarakku imaannaanngeqaaq aanakkunnimi uanga najugaqarama. Aanaga soorunami paasimasaqanngeruttortoq ikioqusaqarama. Ja, nuanneqaaq tamakkua eqqaasassat assigiinngitsorpassuit spejdereqarnermi pisut tamakkua ilagisimavaat. Signalhorn, taamatut taava ila. Aap, tassa qarlortaat. Qarlortaat. Qanoq innerani atortarpiuk taava? Tassa spejderini soorlu aappalaartoq ammalerpat aamma qarlortassaagut, ullaakkut itersaassagutta sumiluunniit atortarpoq. Nuannersorujussuuvoq. Ilikkaruminarpa? Tassa ilikkaruminarsimammat ilikkarpara kisianni ilungersuutilaarlugu sungiusarpara kisianni ajunngilaq. Taamanikkut spejderit aamma aallaarsimaartarsimapput. Aasakkut aallaarnerit, laajaaqarnerit arlaanni sumut arlaanni asummiut. Taava aamma ikertuup qinnguani, tingin taasagaanni akulliit paatsukilaannguanni aamma aallaarpugut nuannersorsuarmik. Taavalu Kangerluarsummi Tullermi tarajornitsup tasiata eqqaani kilaatukilaannguani allarpassuarnilu minnerunngitsumik upernaakkut pinsimi Asummiuni aamma nuannersorsuarmik pinsilaajaqartarpugut. Tassa ilaanni aputilissuusarami taamanikkut. Nivakkiartortariaqartarpugut uperfissatsinnik ataasiarna taamaalivugut. Nuannersumillu taamani unammiuaarlutalu pisarpugut assut. Ataatsimik aamma aallaartitsivugut Tinasilu Asummiuni uuliunnginik nuannersorujussuarmik. Maaseeraq oqarpoq spejderiunermik nalaani sammisassarpassuaqartinneqartarsimallutik. Sammisassaaleqinanngeqaaq taamanikkut suna tamarmi. Aamma erinarsoqattaarnersuaq soorlu. Taamatut ataatsimik oqaraangatta qanga katersortarfiup inaani barakkit, sulisartut barakkit ukiukkut inueruttartut. Tassa tamakkuanni kateriffeqartarpugut. nuannersorsuarmik. Taavalu massakkut tiggaliarfiup inaani issuma Irisitsip kantinaqarami. Tassani isiginnaartitsisarpugut. Nuannersorujussuarmik spejderit ila ingerlasaqaagut taamanikkut nuannersuut. Sorpassuit atortarpagut. Taamanikkut tassa atuarfimmi ataatsimiittarpugut aamma, ikani atuarfinnguaq allanngunngikkallarmat. Tamakkua Geisdorfikkut, Geisdorf Heilmann Ivaluakkut tamakku tassa aamma ingerlatsisuugamik. Taamanikkut nuannersorujussuarmik spejderiuvugut taamani. Assut nuannersugut. Aamma ersisaarunneq atortaramikku. Taamaammat natløbeqarta, natløbimik taasarparput nukkut. Taamatut unamminerit. Tamakku unamminerit postilersorluta assigiinngitsuni. Taavalu tassani akisassaqartarluni allakkanik postimik tassani allassimanerput suna akissagipput taamatut orneqattaarlugit assigiinngitsumut inissitserlugit. Nuannersorujussuaq ilinniutaavoq assut aamma. Oqaluffimmut isertussaagatta aamma qinnguanilu allannera allattussaallugu tikillugu. Ikittartut ataaseq atorlugu kisianni soorunami mianersoqqissaarluni. Taava taannalu posteq massakkut katersugaasiviup eqqaaniikkami tassani allassimagami tappika allakkiartorneqassasoq. Uanga nalunnginnakku allaannarakku. Taava sunaaffa Pouli ersisaarisussamaassaaq. Ersisaarisussaq. Ersisaarsimagamikku tatamisillugu. Tassami pisartorpassuit taamanikkut eqqartugassat ila aatsaalluta suli ajunngitsoqarpoq tamassa spejderiusimasunik. Ataatsimoorluni oqaluttuaralluni nuannertorujussuussigaluarpoq assut. Sisimiuni spejderit sammisassaqartinneqarluartaramik Maaseeqqap qularinngilluinnarpaa taamanikkut spejderiunertik namminerminnut perorsaataalluarsimasoq piumassuseqalersinneqartaramik. Piumassuseqarnartorujussuuvoq spejderiulluni taamanikkut ikiumatussuseq taanna aamma pigaarput, pigiliunnikuuarput assut. Tassami sorpassuarnik sungiusarneqartarpugut iluaqutaaqqisumik. Taamanikkut Sisimiut illoqarfianni tassami aamma illoqarfinni allani taamaattulinni inuusuttorpassuit qularnanngilluinnartumik meeqqallu iluaqutigeqisaanik ingerlanikuuvoq. Tassa spejdereqarneq iluaqutaasimasorujussuuvoq taamani. Uangami tassa nuannersorsuarmik misigisaqarfigaara taanna taama oqaruma ajunnginneruvoq. 1952-imi Sisimiuni spejderinik aallarniisuuvoq Poul Madsen. Ingerlatsinerminilu inuusuttunut sammisassaqartitsiinnarani suliaqartitsilluartarsimavoq. Assigiinngitsorpassuarnik suliaqartittarpaatigut assut uagutsinnut perorsaataasumik. Suna tamaat tassa taamanikkut allaammi piumaffiginnittarpugut ilaanni saviusanik, savinnik, qisumnik, ajassaatinik, alussaatinik sanassasugut. Tamakkununnga allaat tassa suliarisarpagut taamanikkut. Sungiusarfipilerujussuuvoq taamanikkut spejdererpassuupput illoqarfimmi maani. Allaammi illoqarfimmi saliisarpugut. Utoqqaannut niagiuttarpagut assigiinngitsorpassuarnik suliaqartittarpaatigut taamanikkut nuannersugut. Taavalu aamma juullileraangat nuannersorsuarmik juullisiortarpugut ataatsimut utoqqaat tamakku aamma ilagalugit. Ila, taamanikkut Pouli pingaarutilerujussuuvoq maannakkut maani illoqarfimmi. Uanga isumaqartaraluarpunga inuk taamak iluaqutaasimatigisoq maani illoqarfimmi inuusuttunut taamanikkut arlaatigut aqqusinermulluunniit atsiuteqartariaqaraluartoq. Suut tungaaniissagaluarpat taava taanna aqqusineq illit aalajangiissasuugut? Tassa ikaspaateri illunnguat, illunnguaq massakkut aamma oqarani ajunnginneruvoq, tamatuma eqqaani Pouli aqqutaani taagaanni ajussanngikkaluarpoq. Spejderit nammineerisaminnik illuuteqalernissaat Poul Madsenip aamma suliniutigisimavaa. Sananeqassammallu atortussai Nuup kujataatungaaninngaanneersuusimapput. 1955-imi Nuup kujataanut marrarnut Amerikkarmiut stasiuteqarfigakkugannut barakkiinik isateriartorpugut. Tassalu taakkuupput qisuit taassuma illup atortui illup sananeqaataani taakkua atortut tamarmik. Taamanikkullu mislingeqarami. Mislingersigaluariarluta sunnginnatta taava marrarnukarpugut taamani. Immaqa oqarani ajunnginneruvoq sialussiarujaartorpugut. Tassa taamanikkut piiaavugut taavalu sissamut aqqutereerlugit aatsaat kigutinnerusukkut allanik allap umiarsuaqqat aavai taavalu Sisimiunukaallugit. Ila taamanikkut Pouli aaqqissuillaqqeqqaaq. Qanoq ilillugilluunniit akilersorneqarsimalersugaanga naluakka. Pinngitsoornani akeqassammat. Taava sanavarput taakani taamanikkut. Aamma taanna nuannersorujussuarmik sananeqarput taakani spejderit igioqatigiilluarluta aasiit. Nalunnguarfik takinerugallarmat. Nalunnguarfik naaligami massakkut aamma. Ila. Taamanikkut tassa angissusia taanna ila massakkut angissuserisaa suli. Aap, tassa taanna. Tassa taanna sanavarsi. Kisianni tassa ajoraluartumik illunnguaq taanna massakkut. Immaqa piiaannarani ajunnginnerugaluarpoq arlaata qanoq iliorfiginianngippagu. 1955-ili sioqqullugu, tassa 1954-imi, Maaseeraq spejdereqataalu katillutik qulingiluaallutik spejderit Danmarkimi katerisimaarnerannut taaneqartarneratut jamboreeteqarnerannut peqataajartorsimapput. Uku assit tassa 1954-imi Danmarkimut spejderinik jamboreeteqariaratta taakku asseraagut. Taakkunani uanga nukarlersavunga taamanikkut 13 ukioqarlunga. Tassa taakku angalaqatigiit tamarmiuisi tassani? Aap, tassa angalaqatigiit tamarmiuvugut. Taannalu taakkualu assit assiliisarfimmi Frederikshavnimi Frikami assilisaapput. Taakku erlinnartuutigaakka tassalu taakku uku assit uanga nammineq pikka, qitornama tigugamikkit. Uku assit Poul Madsenimik kingornutarakka. Aa, sunaaffa. Pouli pigigaluarpai taakkua. Uanga tassa uannut kingornutassiai ernerata aggigukkami tamaanga maaniilluni. Qujanartumik. Saamua. Ajunngilaq suli. Vittu peerutereerpoq. Kammaga Ungaaq. Uka. Uanga. Pouli aamma peerutereerpoq. Kristian aamma peerutereerpoq. Sakkimaat aamma peerutereerpoq. Ortu aamma peerutereerpoq. Tassa amerlanngitsunnguanngorpugut peqqissut peqqinnerpugummi. Kisianni uumavugut qaammatit sisamangajaat Danmarkip kaajallarparput sikkilerluta. Taamanikkut. Nuannersorujussuuvoq taamanikkut. Angalangaatsiarsimavusi taava? Taanna. Taava ullut arfineq-pingasut CPH ataatungaani qeqertannguaq Liisø aamma tassaniippugut nuannerluinnartumik illoqarfinnguaq. Taakku qeqertannguami illoqarfinnguami immaqa inuit imminnut ilisarisimapput tamannguami. Kisianni tassa taamaallunga utoqqannguit imminnukartikkaminnga aapparinnguit sunaaffa aappaa Qangatsiaq Kalaallit Nunaanniittarsimasoq. Uiata taanna taakku oqaatsit eqqaamavai qaqqamut ajunngilaq. Utoqqarsuaq. Taama oqartarpoq. Suu. Nuannersorujussuuvoq. Taamanikkut jamboreeteqaratta nummer 54-imi Rold Skovini. Eqqaamerigatsigit tyskit. Taavalu ataaseq tappiitsoq. Taanna nikippiarniajorami eqqaamani guitarittaqqeqqalinnilu. Tassa erinarsuataartarpugut marluullu taannalu aamma. Ilagut uanga ilaanni patruljeeraangata ilaanni ajorama immaqami kivallaaqigama. Kisianni tassa nuannersumik taannalu erinarsoqattaartarpugut taanna aappakkuara guitarerujoortoq. Kisianni tassa aamma ataatsivik unammillutaasut taava tuttuusaq aattortussaagami sukkaneq, aana kikkut sukkanerussasoq. Tassa tassani eqqaamavara aamma kalaallip ilaa ilagut pingaartumik uanga taamanikkut suli aavartarnanga. Ilatta illuaramikku tuttuusaq tassuuguinnaq aattorpaat taamani. Taavalu maani nasinilluta sanariarluta qangatiffissatsinnik. Nuannersorpassuit tamakkua, taamanikkua atorpagut tappavaniikkatta. Ila tamakkua ilannguakka makku uumasut suli oqaluttuaqatigalugit nuannissaanneramut. Taamanikkut pisimasuni. Ila, ila, ila. Saamua eqqaamasaqqitsigisoq taakku nalussanngikkaluarpaa amerlasuut. Danmarkimiinnerminni piffissap ilaani inisimaffeqarput, Maaseeqqallu inisimaffimmini qatanngutisiani assiliseqatigisimavaa. Qatanngutisiara Frederiksværnimi Ole. Tassa taamatut kingorna uagutsinnut tammarnikuugatta aatsaat siornaak nalaatsornerinnakkut nassaareqqilluta Siulimut grupperlutik angalanerminni kalaallit angalaqateqarsimagamik. Tassa qinertarlunga apeqqutigisimagamikka qujanartumik taanna angalaqataa ilisarisimallugu. Nassaareqqikkatta. Tassalu ulloq manna tikillugu uagutsinnut atassuteqarfigiualerluta. Rigshospitalimiikkaangama ullut tamarluinnaasa ornittaraminga. Qujanartumik tassa nassaareqqippugut uagutsinnut. Tassalu aana asseq mikineq taanna inersimasunngorikatalluni. Tassa inersimasunngorluni taanna assinga. Taava ilinni angajulliua? Naa, nukarliuvoq. Aa. 42-uvoq. Uanga 40-ugama ukiuni marlunni nukarliuvoq. Angisoorujussuugami. Taava Rigshospitalimi iseraangat uanga immikilerujussuugama. Taama oqarfigisarakku lillebror. Angisoorsuugami nuannerivittarpaa. Tassa uagutsinnut atassuteqarfigivarput massakkut qujanartumik. Kisianni tassa qatanngutai marluk arnat perutereernikuugami aamma kisianni taanna angajulleq aasigatta toqovoq. Kisianni telefoniinnakkut taanna aamma oqaluttarpara utoqqalinnikuugami ungasiaarluni Rigshospitaliminngaanniit ornissinnaannginnaminga illoqarfimmi ungasiaartumiikkami. Kisianni tassa qujanartumik una atassuteqarfigilernikuuara. Ukioq 1954 Maaseeqqap Danmarkiliaqqaatigisimavaa, Taamanikkullu Danmarkiliaramik umiarsuarsimapput. Maanngaanniit aallarpugut Juutumik. Taava Julius Thomsen ila. Aap. Juutu. Taava Kujammut Narsarsuarmi Uummannamut ikkusussaaluta ingerlaarpugut sivisujaamik. Ilaanni arlaat utertarluta tassami ingerlaarnitsinni. Taava Narsamiikkatta aamma unnuilluta taava taamanikkut Narsarmiut arsaqatigalugit eqqaamavara aamma. Taava Narsarsualiaratta sakkutooqarfiunisut. Taava tassa Uummannamut ikivugut. Taavalu Uummannamik Danmarkimut ingerlaarpugut. Uanga taamanikkut saniguullugu pujartornerlukkama. Ulloqassarissiuk? Ulloq 12. Imatut aalanngikkaluarpugut asuli imaarusaaginnarta kisianni tassami umiartornerlunnermi uanga taamani. Kisiannimi apuupput nuannersorujussuuvoq Danmarkimut peqqaaratta. Septembarimi Dronning Alexandrinamik uterpugut. Aasiannukaqqaarluta taava tamaanga. Nuannersorujussuuvoq taanna uternerput meriannginnerullunga pigamajunnginnerulaarsimarakku. 1971-imi aasaanerani spejderit 800 Sisimiut eqqaani Asummiuni jamboreeteqarput, peqataasunit 500 nunatsinneersuullutik, sinnerilu nunanit ukunanngaanneersuullutik, Danmark, Norge, Sverige, Finland, England, Skotland, USA aamma Canada. Taamanikkullu nunatta avataaneersunit peqataasoqarluni aaqqissuussineq aatsaat taama angitigisoq ingerlanneqarsimavoq. Uanga taamanikkut peqataanngilanga. Periarfissaarutereerpunga taamani fabrikkimi suligama, sulivarama unnuarsiortarlungalu. Tassa akulerussimanngilanga taamanikkulli. Kisianni tassa taakku siuliini ingerlassimavoq nuannersumik taanna spejderiuneq. Sisimiuni spejderit ingerlajunnaarsimammata uggornartuusoq Maaseeraq oqarpoq. Qularnaateqanngitsumilli oqaatigaa nammineq spejderiusimanini inuunermini iluaqutigilluarsimallugu. Tassami spejderiuneq ila nuanneraluaqaaq ullumikkut ingerlaannaraluaruni ila massakkut pissutsit eqqarsaatigalugit nuusuttuaqqat qanoq iliortarneri isumaqarpunga iluaqutaangaassagaluartoq. Pisinnaasut tassa ingerlakkaluarunikku ajunngissagaluaqaaq. Aamma utoqqalilluni periarfissalussilluni nammineq. Tassamiilli oqarnittut perorsaataalluassagaluarpoq aamma allanut. Assut, assorujussuaq. Inatsisai imaannaanngillat, nuannersuupput. Spejderit qanoq ittuunissaanik. Aap, inuttut nammineq atussallugit piukkunnarluinnartut. Pingaartumik inuusuttuaqqat. Eqqaamasannik suut inatsisaappat? Spejderit naalattuussaaq soorlu. Ila assigiinngitsunik ikiuimmatussuseq allallu assigiinngitsorpassuit. Ileqqorissaarnissamut tunngasuupput amerlanerpassuit. Kusanartumik ingerlanissaq inunnut ataqqinninneq. Suut tamaasa pigai iluaqutaangaassagaluartut ullumikkut ingerlasinnaagaluarput. Oqartarpunga tassa inuunerma nuannerluartut ilaasa taanna eqqaamajuartarpara. Spejderiusimaninni atorsimasakka ingerlanitsinni ilinniarsimasakka. Uanga nammineq inersimasunngorama angalasalerlungalu iluaqutigisorujussuusimavakka. Paasinartorujussuarnik assigiinngitsunik taamanikkut ingerlataqartarpugut ilinniagassatsinni assut uagutsinnut iluaqutaaqisoq. Kisianni tassa ullumikkut immaqa aamma periarfissarpassuit saqqummernerata kingornanik ajoraluartumik spejdereqarneq tusarsaajunnaarpoq. Kajumittarsimagaluarpunga uanga qanoq iliuuseqarsinnaanermut kisianni sulinerma suliffinni piumasaqaatia imaannaannginnami unnuarsiortarlungalu pigama akulerukkuminaatittorujussuarfigaakka tamakkua taamanikkut periarfissaasuasorujussuugama. Kisianni ingerlanikuugaluarpoq kisianni massakkut naamik tusarsaajunnaarnikuupput. Maaseeraq, qujanaq oqaluttuutilaarsinnaagamma. Qujanaq illillu.